Tapi ko carito bagarahnyo, ah, jan ditanggapi lain lo. Yo, yo, taruihlah. Ha, mode ko. Dulu, setelah Tuhan menciptakan langit dan bumi, mako diciptakanlah dek Tuhan makhluk lai. Partamo diciptakan kudo. Ha, setelah diciptakan, mako bakato Tuhan ka kudo, "Wai kudo," kato Tuhan, "ang lah den ciptakan sapasang jo kudo batino sabagai kawan ang. Ha, kini den turunkan waang ka dunia, den agiah ang jatah umua salamo 60 tahun. Ha, tapi karajo ang cuma mangkek baban atau manangguang baban se." Mandanga salamo 60 tahun manangguang baban, kudo mamohon ka Tuhan, "Oh Tuhan, kalau salamo itu ambo manangguang baban, mintak kurangilah umua ambo," kecek kudo. "Ndak talok dek ambo sapanjang tu doh." Nah, jadilah kato Tuhan, "Ha, den kurangi umua ang 30 tahun. Jadi maso iduik ang cuma 30 tahun." Basisolah umua kudo tadi, 30 tahun. Ha, sudah tu diciptakan Tuhan pulo anjiang. Ha, kasa namo anjiang ko nak, kito ganti se lah jo si Lupak-Lupak namo e. Ha. "Wai Lupak," kato Tuhan, "den turunkan ang ka dunia, den agiah ang umua 20 tahun, tapi karajo ang di rumah sae, manjago rumah sae." Ha, mandanganyo untuak manjago rumah, mamohonlah si Lupak tadi, "Oh Tuhan, ndak talok umua ambo sabanyak itu doh. Mintak kurangilah umua ambo," kato si Lupak. Ha, jadilah kato Tuhan, "Den kurangi umua ang 10 tahun, jadi 10 tahun maso iduik ang di dunia." Ah, sudah tu diciptakan Tuhan lo karo. "Wai karo," kato Tuhan, "den turunkan waang ka dunia, den agiah lo umua ang 20 tahun. Tapi karajo ang manghibur se atau malucu se." Mandanganyo untuak manghibur, mamohon lo karo tadi ka Tuhan. "Oh Tuhan, kurangi lo umua ambo, ndak talok iduik salamo tu kalau hanyo untuak manghibur urang doh." Ha, jadilah kato Tuhan, "Den kurangi lo umua ang 10 tahun." Balabiah lo lah umua karo tadi 10 tahun kan? Ha, setelah itu diciptakan Tuhan manusia lai. "Wahai manusia, den ciptakan waang, den turunkan waang ka dunia, den agiah ang umua 20 tahun, tapi iduik ang sanang se." Ha, mandanga iduik sanang, hanyo salamo 20 tahun, tibo sarakah manusia tadi. Mamohonlah nyo mintak tambah lah umua ambo, ya Tuhan. Ha, kamudian Tuhan batanyo, "Lai amuah ang maambiak siso umua kudo, siso umua si Lupak, jo siso umua karo?" Tanpa pikia panjang, langsuang dijawab dek manusia, "Jadi, Tuhan, oke." Ha, kato Tuhan, "Jadi, ambiak umua kudo 30, umua Lupak 10, umua karo 10 tahun." Ha, turunlah kudo, si Lupak, karo jo manusia tadi ka dunia. Ha, ruponyo iyo. Kudo lah iduik 30 tahun, Lupak 10 tahun, karo 10 tahun. Ha, nah manusia ko baitu pulo. Salamo 20 tahun, manusia tu iduik sanang. Ndak ado nasi, mintak ka mak. Ndak ado pitih, mintak ka abak. Ndak ado baju, mintak ka mamak. Ndak ado pulsa, mintak ka dunsanak. Ha, kok abaknyo padagang, ha, coknyo tembak pitih kotak. Pokoknyo sagalo sanang lah. Lah lewat umua 20 tahun, ha, baru taraso dek manusia ko. Nyo masuaklah ka umua kudo lai. Sinan baru taraso dek manusia. Iyo payah kironyo. Lah tamaik sikolah, lah tamaik kuliah, mulailah manusia ko karajo. Ha, manjadi kudo manangguang baban. Ado nan babini, manangguang baban anak gadih urang. Kamudian baranak pinak, enak. Ado urang jadi kudo sabagai panyanyi. Ado urang jadi kudo sabagai padagang. Ado sabagai pejabat. Ado sabagai wakil rakyat. Ado jadi tukang angkek, mambecak, jadi supir oto, manggaleh di kaki limo. Ha, indak bakarajo, anak mangiak mintak balanjo. Ha, nan padusi baitu pulo. Lah balaki, kadang-kadang sato lo bakarajo mambantu maringankan baban suami sabagai panyanyi. Ha, sahinggo nampak-nampak katiak di muko urang, gai. Ha, ado lo padusi ko sabagai pagawai negeri, pagawai bank, pokoknyo wanita karir lah. Ha. Kalau nan hanyo sabagai ibu rumah tangga, baitu pulo. Ha, subuah jago lalok, randam baju. Pagi cuci baju, matoari agak tabik jamua baju, siang baliak-baliakan baju, sore bangkik baju, abih magrib gosok baju, malam masuakan baju ka dalam lamari liak. Ha, ado lai nan mamasak untuak suami, barasiah rumah, mamandian anak, pokoknyo jadi kudo salamo 30 tahun. Alah masuak umua 50, awak lah mulai tuo, anak-anak lah gadang pulo, badan baransua gaek, uban mulai labek, talingo acok tasembek, mato lah minus ampek, gigi tangga ciek-ciek, lutuik lah mulai manggaretek, indak talok karajo barek, mulailah manusia tadi di rumah sae, masuak umua si Lupak, ha, manjago rumah sae lai. Ha, kok anak dulu ketek, kini lah gadang, lah bujang, lah gadih. Ha, nah, anak kalau lah gadang kan ndak bara lo paralu jo gaek lai doh. Ha, nyo paralu bakawan sasamo gadang. Lah acok lah tingga gaek ko di rumah. Kok kalua anaknyo mintak izin, "Bak, awak pai kalua ca, Bak, ka rumah kawan." Ha, jawek gaek, Yo, hati-hati ko di jalan, yo. Jan pulang malam bana, ndak. Indak pulang malam doh, Bak, pulang paginyo. Ha, takah itulah paruntuang awak kalau lah tuo, nak. Alah pensiun, ndak diacuan urang lai. Ah, tibo syndrome of power. Ha, tu baso tasangka tu mah. Ha, tibo syndrome of power bagi urang nan mamacik samaso dulu. Ha, salamo 10 taun lah awak jadi si Lupak. Ah, umua 50 sampai 60, ha, tu kok masih panjang umua ko, eh. Ah, masuaklah kito ka umua karo lai. Ha, 60 sampai 70, ah. Manghibur urang karajo awak. Ha, kok lah babini anak, bacakak jo bininyo, awak main bahibur. Yo, saba-saba madok padusi tu, nyo kaum lemah. Pandai-pandai sen lah ang manyaban bini ang. Kok ka camping ang sasakali tu ka baa juo pulo. Ndak baa lo doh, panuka-nuka suasana. Ha, kok lah bacucu baitu pulo. Ha, mandukuang anak, manimang-nimang cucu. Ha, balagu-laguan tu. Anak abak cucu anduang, anak abak lah cucu anduang. Ha, pangana lah mulai ilang-ilang, ha, gigi lah mulai kurang, sakik, damam, batuak, sasak angok lah mulai manyarang. Ha, taragak jo dendeng, ha, lah kulun-kulun ise gaek. Nyam, nyam, nyam. Ha, itulah parjalanan iduik satiok manusia. Nak, satiok awak pasti ka mangalaminyo. Iyo mah, Da. Jadi, untuak apo awak diciptakan Tuhan sabananyo, kalau takah itu se karajo awak? Ah, walaupun takah itu, Allah telah mangatakan dalam Al-Quran, ya nak, "Tidak Kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada-Ku," kato Allah. Jadi, apapun nan awak lakukan sesungguhnya adalah untuk beribadah. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ha, itu kito baco tiok sumbayang nak. Aratinyo, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah semata. Ha, jadi bakarajo awak ibadah, jadi pedagang ibadah, jadi pejabat ibadah. Jadi mari kito bakarajo mancari nafkah dalam rangka beribadah kepada Allah. Carilah razaki nan halal agar salamaik dunia jo akhirat. Ha, itu baru.